Ang nono dagiya da, phan rak di, kiriya wng di, sikri sokro ta khlaijak di, bwkhabo ta thwi di, tamni hwn ba Subraiyung nini Kaitor nwng tongma-o nwng bai baksa tongo. Kaitor wng kha chini tongthai tei phan, digi sigi phuru chubanaisa. Swngchar slaijagwi thang phano, eba hathairok ninangwi twijlango khitarjagwi thang phano chwng kiri glak. Twirok kuthuk saui tei twi khamchwi persaui phai phano, hathairok khorang kotor khe jangrijagwi phano se phai thung. Norok buino hamjak khe, soi khe hamjak di, hamyano seleng di, kahamno romwi tong di, Khristan takhuk hwnwi norok kiching norok hamjak lai di, norok kiching norok bori laina nai di, ta seler di, panjalwino samung khlai di, bwkha ui ui khe Subraini samung khlai di, khatungma bai tongthogwi tong di, tekto nang phuru kha logwi tong di, suri san mang tong di, biyalo klaijak takhukrokno chuba di, nogo borok phai khe nogo kasa rw di.